Nei kei te pīere o te rangi, kei te mātata o te rangi, mātata te rangi i runga nei ki konā rā koe tū mai ai. Tū waka tupu a nuku, tū waka tupu a rangi, ka tū a Ranginui, koia Rangiātea. Kāti ake, ka āmiomio haere rā ko te reo mihi a o tō tātou manu korimako ki te uta ki te tai, oti anō ki ngā tōpito katoa o te ao. Ā, karanga mai rā koutou e te ao tangata o te āhuatanga ki ō tātou mate kua urumi kau atu ki te āio mārire nui. E tangi tonu atu ana rā te, te ngākau, oti anō te whatumanawa ki a rātou kua ngaro atu nei. Are ngā mate, kōkiri whakamua. Hoi anō rā, i tēnei wā kua tae mai rā koutou e te iwi kia pupuke te wānanga i tō tātou reo irirangi a Te Korimako e tū nei. Ā, ka mihi ake rā ki te, ki te wanaunga, oti anō ki te hoa nei ki a, ki a Ben Ngaia. Ā, tēnā koe Ben, kua tūhono mai nei ki tō tātou pou reo irirangi i tēnei wā. Tēnā hoki koe, ā, me ngā mahara, ā, ki ngā takatūtanga i roto i ngā tau ki roto ki Te Whanganui-ā-Tara, ā, me tō tāua nei, ā, pou, ā, puna, ā, e tū mai rā ana ko Te Herenga Waka tērā. Auē nō, ā, ka tukuna atu ko te rākau ki a koe, māu te, te mihi ki te hunga, ā, te whakarongo mai nei. Tēnā koe. O, tēnā koe kei tā rangatira e Rauru. Ā, tēnei ka mihi ake ki a koe, ā, e tika ana tō kōrero, ka roa, ā, ka, ka huihui nei tāu i runga i te kaupapa, nō reira, ā, mōkore anō te mihi ki a koe, ā, e hoa. Oti anō, ā, e tika ana kia whai whakaaro, ā, ki te mea ngaro, ā, ki te wāhi e manaaki nei i a Ngāi Tātou te tangata. Oti anō, ā, ki oki ngā whakaaro kia mate, ā, koirā ko ā, tō tāua nei hoa, a, a Archie, ā, katahi anō ka ngaro. Oti anō ngā mate uua o te, o te wā arapūkai nō te motu, ā, e kore e tauti atu ko ngā whakaaro ki rātou katoa. Ā, waihoki, ā, tō tātou nei kaupapa i te atatū, ā, te wakamoetanga o te Tumu Here Ngā Waka, ā, e tika ana kia oki a Māara ki tō pāpā, ā, koia tētehi, ā, i tīmata ai te kaupapa, Ā, ngā tūmanako a kui mā, a koro mā kei runga i a Te Tumu Ere ngā waka i tōna nei wā, ā, oti anō, ā, e tika ana ka wakamoea a ia kia, kia whakaara ake anō hei ngā tau e rua ko te eke mai. Ā, me ngā manako anō oki, ā, kei roto i a ia ko ngā manako tonu, ā, kei roto i a tātou. Arā, ā, ko te huarahi o te mātauranga, ā, ko te huarahi kia whakarewa ake ko te hinengaro, oti anō ko te ngākau. ā, ki te taumata e tūmanako ia nei. Ā, nō reira ko te kaupapa ki Pōneke, ā, me te manaaki tonu i te, o te iwi, ā, i te, i te waka moetanga o te Tumu Here ngā waka ko rātou, ā, katoa kei te kotihi mō te whakaaro. Ā, heoi anō, tēnei te mihi ake, ā, ki Pūpuke te wānanga, otirā anō te Korimako o Taranaki, ā, te ao tangata e whakarongo mai nei, e mātakitaki mai nei i, i tō tāua nei kaupapa. Ā, tēnei, ā, anō te mihi ake ki koutou katoa. Ā, kia ora mai tātou. Kia ora mai rā Ben, tēnā rawa atu koe. Ā, wēnō rā kia matua mārama mai e te iwi ana, ko tēnei e uri nō te maunga Tītōhea a Taranaki e tū ake nei, ā, me te mārama ki ngā hononga ōu ana ki te, ā, ki ngā au, ā, o roto ana mai, ā, o te takiwā ki Waikanae. Oiti anō e te iwi, ko te kaupapa matua hei kōrerotanga mā māua ko Ben i tēnei wā, e pukapuka tāna, he kaituhi tēnei tangata, e pukapuka tāna, e āngai ana ngā kōrero kia Ngake rāua ko Hātaitai, ērā o ngā taniwā o Te Upoko o Te Ika, me pērā te kōrero. Engari, taihoa ake mō ērā o ngā, ngā kōrero mō tēnei pukapuka rangatira, engari e hiahia kē ana au te, te aro atu ki, ki, te, ki te marae, ki te rohe o Waikanae. Uh, ben, ko koe tonu mm. tēti o ngā uh, uri o tērā takiwā, ko koe tonu tēti o ngā kaikōrero i roto i ngā tau. Um, I runga i tēnei o ngā wānanga, pupuke te wānanga, kua kōrero au uh, ki ngā wānanga pēnei i a Kura Moeau, uh, Jamie Tutama, Himi Sundren, tērā, tērā, uh, ērā o ngā wānanga. Uh, engari, i te mea kua tae mai koe, hiahia ana au ki te kōrero ki a koe mō ngā hīti, hītori o Waikanae, te marae o reira. Nō reira, hei tīmatanga mā, māku, uh, ko te ngā ekenga mai o ngā iwi o Waikato, Taranaki, i aʻu atu ki, uh, ki ngā whenua o Orowenua, uh, Te Upoko Tika, ērā takiwā. Ko ngā iwi o Waikanae i eke i aua ekenga? Āna. Uh, Tērā pea nge me, me oki ki te pūtaketanga o, o, o ngā hekenga. Ā, i tīmata ia mai i muri i te, i te huringa o te rautau. Ā, mai te, ia, i te tau, oh, i te takiwā o te ā, 1890, ā, tērā takiwā o ngā tau. Ā, he, he pakanga nui, ā, kei ko iti atu o, o, o Te Awamutu, ā, ki ngā roto. Ā, ko te tikanga o tēnei pakanga, ā, he raru ka puta mai ā, i waenganui i a Ngāti Raukawa ā, me ngā iwi o Waikato-Maniapoto. Ā, i te hikumutu, ā, ka whakaarahia ā, he ope taua, nui taioreore nei, huri noa i te motu. Ā, ko ngā pekanga tō tēnā iwi, tō tēnā, tō tēnā iwi ka whakaeke mai ā, ki runga i a Ngāti Maniapoto me Waikato. Ā, ko te, te utu, ā, te ā, whai i te mana a te take. Ā, i taua nei wā, ka heke hoki ā, ko tētehi ā, ope taua ā, mai Taranaki, ko te, ko te ingoa o tēnei ekenga, ā, ko ā, Tūkāroto. Ā, he ekenga ā, ko te huihuinga iwi o roto, ā, ko Te Āti Awa, ā, ko Ngāti Ruanui, ā, ko Wanganui. Ā, erangi, ā, ka kōkiritia tēnei ā, ope taua e, e Te Āti Awa i, i, i taua nei wā. Heoi anō, ka huihui ngā, ngātahi, ā, ko tēnei ekenga me te mea nui nei o Ngāti Raukawa mā, ā, me kī ka heke anō mai ko ā, ētehi mai Te Tai Rāwhiti, ā, mai Te Puku o Te Ika, ā, huri, huri noa i te motu, ā, ka eke mai. Ā, ki te hāpai i tētehi utu ā, o, o te rangatira ā, nō roto o Ngāti Raukawa i taua nei wā, ko Pikau Te Rau. Ā, i te hikumutu, ā, ko te kaha o Ngāti Maniapoto me Waikato nui tonu, ā, ka, ka patu i te, ā, i te motu, ā, ki ngā roto. Arā, mai taua nei wā, ā, ka tīmata ia te, te panapana aere i ērā iwi e, e, ka, e, e kaha tautoko nei i a Pīkauterangi, ā, huri noa i a Kāuia Moana. Ā, me kī ko Ngāti Toa Rangatira tērā, ā, ko Ngāti Rarua anō hoki, ā, ka noho nei ā, ki Kāuia Moana. I te hikumutu o ngā pakanga ki reira, ā, ka huri te aroaro o Ngāti Toa Rangatira mā, ā, ki te raki, ki te mārakiraki o, o te maunga Tītōia. Noho tata nei, ā, ki raro i te marumaru o Ngāti Mutunga, ā, ngā whanaunga tata ā, ki a Ngāti Toa Rangatira. Nā reira, mm. koira te tīmatanga o, o ngā ekenga ā, ka tapaina ko te eke mairaro. Me kī, um, e rua ngā, ngā eke ka puta mai, uh, ko te mea tuatahi, uh, ko Tahutahuahi, koira te ekenga mai ka pia moana uh, ki Ngāti Mutunga, uh, me te mea tuarua, uh, ko te ekenga uh, mai Ngāti Mutunga ki, ki Kāpiti, uh, ki Pōneke, uh, ko uh, Tātaramoa. So koira te tīmatanga o te, o te ekenga. Ai. Tēnā koe, Ben. Uh, I te wā i eke ai ngā iwi nei, ana, ki te takiwā o Waikanae, uh, ko wai ngā iwi Waikanae i mua? Ana. So, ka tīmata ia te ekenga o, o ngā iwi, um, huri noa i te mārakiraki, uh, ki Kāpiti, uh, i te hekenga uh, Tātaramoa. Mā reira ka here ngātahi. Ka here ngātahi a Te Āti Awa nui tonu, me kī ko Ngāti Tama, Ngāti Mutunga, me Te Āti Awa. Ka haere ngātahi me Ngāti Toa Rangatira. Ka tae ake ki, ki Kāpiti, and ko ngā, ngā iwi nō rātou te mana whenua i taua nei wā, huri noa i a Kāpiti nui tonu, me kī tae noa mai ki Porirua, ko Mūaupoko, ko Ngāti Ira, ko Ngāti Kahungunu me, me Rangitāne. Ka noho nei mai, mai te oro whenua a tae noa mai ki, ki Porirua. Oti anō ki Pōneke tonu, Ko ngā iwi ka noho nei ki Pōneke i te takiwā o ngā tau 20, i te 1800 tau, so i ērā takiwā o te 20 tau. Ko Ngāti Kahungunu me Ngāti Ira ngā tino iwi noho nei o roto o Pōneke i taua nei wā. E te iwi kei te whakarongo mai rā koutou tātou ki ngā kōrero a Ben Ngaia i runga i a Pupuke Te Wānanga i konei i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. E kōrero ana a Ben i tēnei wā mō te ekenga mai o ngā iwi o, o, o Te Waka Tainui, o ngā waka o, o Tokomaru uh, Kuraaupo, mm. me iti wānga o Aotea ana ki, ki te riu o te rohe o Waikanae me te, me te Upoko Te Ika. Ben, kua puta i a koe uh, iti o ngā kōrero mō te ekenga, ana kua tae mm. atu ngā iwi nei uh, ki Waikanae ki te Upoko Te Ika. Uh, ko wai ngā tūpuna o Taranaki i noo tuatahi ki roto o Waikanae? Uh, e pātai pai tēnā. Uh, well, ko tō um, tātou nei uh, tirohanga tuatahi ki, ki te upoko o te ika, uh, i te tau 1819. Um, I taua nei wā, uh, ka heke mai a Te Tai Tokerau uh, ki Taranaki. Ko te ingoa o tēnei hekenga, ko te heke Amiowhenua. E rua ngā, ngā hekenga pēnei te ingoa. Ko tētehi ka kōkiritia e Te Tai Tokerau, ko tētehi atu ka kōkiritia e Tainui waka, e, e Waikato Maniapoto. Erangi ko tēnei ki a um, Te Tai Tokerau, ka heke mai ki, ki te mārakiraki anō um, o te maunga Tītoea, noho tahi nei um, i a Te Ātiawa. Uh, ko te tikanga, um, he hononga ngātahi uh, a Te Tai Tokerau uh, ki a Te Ātiawa mā te, mā te tupuna a Rāhiri Pakarara. Ā, mā reira, ā, ka noho tahi nei ā, ko ēnei iwi. Ā, ko ngā iwi ka whai mai i a Te Heke Maira, ā, Te Heke Amiowhenua, ā, ki Pōneke, ko ngā tino ā, tūpuna o roto, ā, nō roto mai ā, i a tāua, ā, ko Te Rangitakaroro, ā, rāua ko Te Pū-o-te-rangi, nō Ngāti Tama. Ā, he tuakana, he teina, ā, rāua. Ā, ka heke ngātahi ā, i a ā, Te Patuone, ā, Tāmati Wakanene, ā, ko rātou ngā, ngā rangatira nui o Te Tai Tokerau, ā, ka tae noa mai ki Pōneke. Koirā te tirohanga tuatahi o, o Taranaki ā, ki a Pōneke, ā, me te, te hiahia o Te Rangitakororo rāua ko Te Pūoho o Te Rangi ā, ki Te Whanganui, ā Tara me kī, hei wāhi noho ā, mō, mō ngā iwi ā tōna wā. Mā reira, koirā te, te tīmatanga o te, o te whakaaro ā, nō roto o te puku o Iiri mō Taranaki tonu. Nā, tā te mea ko taua pakanga nui nei ki ngā roto, ā, ā, o roto o, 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 o Te Awamutu nei, ā, ko te ngaki mate, ko te hiahia o Ngāti Maniapoto me Waikato, ā, ki te whai, ā, ki te whakaeke i aua nei iwi kua ekengia o roto o Ngāti Maniapoto Waikato i taua nei wā. Nā reira, ko te heke amiowhenua ka kawea e Waikato Tainui, e Ngāti Maniapoto, ā, ko te haere ki ngā tōpito katoa o te, o te motu, atu i aua nei iwi ka whawhai ki a rātou. Ā, ka whai a, a Waikato Maniapoto i a Ngāti Toa, koirā, me, me Ngāti Raukawa, ā, ka panapanaia um, aua nei iwi o roto o ō rāua nei whenua ki, ki Waikato, ā, ka whai mai a Ngāti Toa ki, ki Taranaki, ā, ka whai muri nei a Waikato Maniapoto i a Ngāti Toa, ā, me te hunga ā, manaaki nei i a Ngāti Toa, arā ko Ngāti Mutunga, ko Te Āti Awa, ko Ngāti Tama. Um, ēnei. Nā reira, koirā te take ka, ka huri te aronga o, o te māreke, o te mārakiraki ki Pōneke me, me, me Kāpiti. Hei wā, hei wā i haumaru um, mō tātou, mō tātou tūpuna uh, kia eke mai. So, koirā te tīmatanga, uh, mā te tiro anō o Te Rangi Takaroro rāua ko Te Pū o Te Rangi, uh, o roto o te hekenga a, a Tātaramoa, me ki te, te hekenga tuarua o te heke mai raro, uh, ka tīmata nei te tau uh, 22 i mm. tērā rautau. Uh, ka heke mai uh, a Ngāti Mutunga i te tuatahi uh, ki Waikanae, uh, noho nei. Ko ngā, ngā tino apū Ā, ko ngā matua hapū me kī o Ngāti Mutunga ka eke mai, ā, ki tōku mōio ko Te Kēkerewai, ā, ko Ngāti Inetu'i, ko Ngāti Ineuru, ā, ko Kaitangata. Ā, koirā ngā, ngā tino, well, ngā, ngā, um, matua hapū o, o Ngāti Mutunga ka eke mai nō Ota'i nei, ā, i ngā iwi nō rātou te whenua i mua ā, i te taenga mai o Ngāti Toa me, ā, me Ngāti Mutunga. Ā, ka whai muri nei ā, i, i taua nei hekenga, he nui noa atu ngā hekenga ka whai mai. Ā, he hekenga nō roto i a tātou o, o Taranaki. Ā, me kī ko te hekenga whai muri i te tau 24 ā, o tērā rautau, ā, ko te, te heke ā, ki tōku maumahara ko te heke Taranaki, ā, tōna nei ingoa. He hekenga o ngā, o, o ngā matua hapū ā, huri noa i a Te Āti Awa. Whai muri i tēnā, i te tau 25 ko te hekenga Whirinui, ā, whai muri i tēnā, ā, ko ā, he hekenga anō, ā, oh, ko wareware au tōna tino ingoa. Engari, a tae noa mai ki te, te tau 22, uh, ko te eke tangata uaua. E, tata ki te, you know, he, he nui ngā, ngā matua hapu o, o Te Āti Awa ka eke mai i taua nei hekenga. Uh, ko tērā kaupapa ki Pukerangiora, katahi anō ka pakaru mai. E, ko te ikumutu, ko te, um, ko te hekenga o, o, o ngā morehu uh, o Te Āti Awa ki Kāpiti. Uh, whai muri i, i tēnā, uh, i te tau uh, 33 me te 34 o tērā rautau ko te ekenga paukena me te ekenga hauhauā. Uh, o roto o aua nei hekenga, uh, ko Te Āti Awa tonu, uh, me Ngāti Ruanui Taranaki iwi, uh, ka eke mai. Uh, and so ka tae, ka tae ake ki, ki Pōneke, um, ko, ko Taranaki whānui uh, ka tae ake. Arā, uh, ki reira ko Ngāti Tama, Ngāti Mutunga, Te Āti Awa, Ngāti Maruwharanui, uh, a Taranaki iwi, e, ētehi o ngā matua hapū, ko Ngāti Haupoto, uh, ko Ngāti Mahanga, uh, me, me Ngāti Ruanui, ko Ngāti Tūpaia, uh, ka tae ake ki, uh, ki Pōneke. Mā reira, koirā te huihuinga o, o, o te tangata. Um, uh, ka ahu mai te maunga, uh, a tae noa mai ki Pōneke ki Kāpiti. Āe. Oh, e tino wānanga, ki te pupuke mai te wānanga i a koe, Ben, uh, i runga i a Te Korimako o Taranaki o te kaumāwā uh, te iarere, e mihi ake nei uh, ki ngā kōrero kua puta mai nei i a koe. Me aro mai ā tāua kōrero ki te wenua, a weno ki te wā i, ki nāianei rangi, uh, ko wai ngā hapū kei roto i a Waikanae e noho ana i tēnei wā? Ah, ka pai, ka pai. Uh, well, me, me, me pēnei taku kōrero i te tuatahi. Um, I aho e rerekē uh, uh, tēnei me te, te kōrero ā-hapū uh, ki te kōrero ā-iwi. Uh, me kī ka roa uh, ka kawea uh, e, e Te Āti Awa ki Wakarongotai, e Te Āti Awa uh, ki Waikanae me kī. Um, he iwi kotahi. Uh, ka kōrero ā-iwi uh, ngā ukinga uh, ki Waikanae. Um, kāore i te tino kōrerotia nei uh, ngā tūāhuatanga ki te apū. Erangi, uh, ka whakaputaina tēnei tūāhuatanga o roto o ngā whakataunga kerēme, uh, katahi anō ka tīmata ia ki, ki Kāpiti. Ā, ka tīmata ia ki, ā, ki Ngāti Raukawa, ā, ka, ā, kua tau te, tērā kaupapa ki a Ngāti Toa Rangatira, i ora ana o roto o Ngāti Raukawa, o roto o Muaupoko, o roto o, o Te Āti Awa nui tonu, ināia tonu nei. Mā reira, ko tēnei okinga māara ki te kaupapa o ngā matua apū, ā, ka tīmata ia o roto o, o ēnei tau. Erangi anō ko ngā, ko ngā matua apū ka noho nei o roto o te whenua, e, e, me ngā, ngā ukinga e ora, e ora ana a, i te ināia tonu nei. A, ko Otaraua um, tētehi, ko Kaitangata, a, ko Ngāti Hinetuhi, a, ko Ngāti Hineuru, ko Ngāti Kura, a, ko Ngāti Puketapu, a, ko Ngāti Rāiri. Arā ngā, ngā matua apū a, o Te Āti Awa ki Taranaki, koira hoki ngā, ngā matua apū o, o Ngai Tātou o Te Āti Awa ki Whakarongotai. Uh, oti nō, ka tino, you know, ko Ngāti Kura me, me, me Kaitangata, he matua apū ki Ngāti Mutunga, he matua apū anō ki, ki Te Āti Awa. Koira te, um, te, te mea whakatata uh, o ngā, o ngā whakapapa, ngā whakapaparanga kōrero o Ngāti Mutunga ki Te Āti Awa Waihoki, you know, ko, uh, ko māua māua me kī. And koirā anō ki ko, uh, ko Ngāti Tama, arā ko te kēkerewai o Rana uh, ki, uh, ki Waikanae. Nō reira, ko, ko tēnei mea, uh, ko Te Āti Awa ki Waikanae, Te Āti Awa ki Wakarongotai, ehara i te mea ko, ko Te Āti Awa noa iho, you know, ko, ko Te Āti Awa tūturu nei, arā, ko Ngāti Mutunga tonu mātou, you know, ko Ngāti Tama, uh, ko Ngāti Maruparanui, uh, ko Ngā, Ngāti Ruanui, you know, ko Taranaki tonu, uh, ko Te Āti Awa, koinei uh, ngā ukinga o nāia rangi nei uh, ki Waikanae. Mm. Erangi, um, ka tapaina mātou, uh, ko Te Āti Awa. Uh, ko Te Āti Awa ki Wakarongotai, ko Te Āti Awa ki Waikanae rānei. Um, ka, he mea toʻe anō hoki uh, tēnei uh, kaupapa e pā ana ki a Ngāti Awa uh, me Te Āti Awa. He, he kaupapa anō ka, ka whakaputaina mai o roto o te whakataunga kerēme um, i te inaia tonu nei. Heoi anō, kia waiho you know, tērā kaupapa ki reira. Uh, oti anō, yeah, koina, koina ko, ko Te Āti Awa. Koira, mena ka kōrerotia uh, tēnei mea o Te Āti Awa ki, ki Wakarongotai, ki Waikanae rānei, uh, koinei ngā pekanga matua ki kērā atu o ngā iwi. You know, no, no, no mātou katoa te whenua o, o Waikanae, o Paraparaumu. Mm. Oh, e pai katoa o kōrero e, e Ben. Uh, koe rau ki te take o taku pātai, uh, kia matua mārama, uh, nā ako ka kī ko Te Ātiawa, uh, awe no ko ngā ukinga o roto i a Taranaki, uh, te nuinga, uh, kei roto uh, oki i aua kārangarangatanga, kei raru i te maru kotahi me kī. Uh, me uri ake rā ki, ki te marae, kei roto i a, i a, i tēnei kārangarangatanga o Waikanae. Ā, kōrero mai mō ngā pepeha o, o tērā whenua, kia mōhio mai te iwi e whakarongo mai ana. Ka, ā, ka pai. He nui ngā kōrero mō te ingoa o, o tō tātou marae ki Waikanae, ko Whakarongotai. Ā, kei tēnā taueke, kuia, ā, ōna ake ā, kōrero, and koirā te, te mea rawe, me kī, o, o ngā taueke, o ngā kuia. Ā, Ā, ko rātou mā ka ngaro, ā, me ēnei o ngāi tātou e ora ana, e kawe ana i te pai. E tika ana, you know, te kōrero, ā, ā, he piki amokura tō tēnā, he piki amokura tō tēnā. Ā, he kōrero, he whakapaparanga kōrero e ora ana ki te, ki te hinengaro me te, me te ngākau o tēnā whānau, o tēnā hapū, o tēnā iwi, ā, ki Waikanae, ki Paraparaumu. Anei tētehi kōrero e pā ana ki te ahutanga mai o te, o te ingoa whakarongotai. Uh, i te, i te takiwā o ngā 60 tau, uh, ka hurihia te mana uh, o tō tātou marae. Ko te ingoa ake o tō tātou nei marae ko, ko Pukumahi Tamariki. Uh, koira te ingoa ake. Koira te ingoa o, o te ware. Uh, ka tū a ia ā, ki te, ā, ki te take o, ā, tō tātou, ā, o tētehi o tātou urupā, ā, ko Takamori. Ā, ko te ingoa o tēnei papakāinga, ko Tuku Rākau. Ā, ko Pukumahi Tamariki, ā, he whare ka hangaia, ā, he mea whakahaere e, e Wī Tako Ngata Taiterangi. Ā, me āhua rangatahi tonu a ia i tērā wā, erangi he rangatira. Ā, koirā tētehi, ā, ka heke mai i Pōneke, ā, ki Waikanae. Ā, ko tōna kaupapa ki Pōneke, ki te hāpai, ā, i te Kīngitanga, ā, ki te kawe i te kaupapa o te Kīngi, Kīngitanga o roto o Te Āti Awa, ā, tonu ki Kāpiti me, me, me Pōneke. I tōna taenga mai ki, ki Waikanae, ka whakatūria tōna whare ko, ko Pukumahi Tamariki. Hei whare rūnanga mō te Kīngitanga, ā tae noa te wā ka whakawāhia te Kīngi, ā, kei Waikanae tētehi whare haumaru i te kaupapa o te Kīngitanga. Oti anō, ki tōku mōhio, kī ai te Kīngitanga i tae atu ki tēnei whare o tātou. Ā, ka taka ngā, ngā tau, ā, ko te, ko te hiahia o Wī Tako, ā, kua panonuhia, kua panonuhia tōna nei hiahia, ā, ā, ko ōna nei whakaaro kia, kia hoki ki, ki tōna kāinga ki Pōneke. Ā, ka maranga ake te mana o tētehi atu ā, o tātou ki reira, ā, ko tōna ingoa, ā, ko Wī Te Kākākura Parata. hei kawe i te kaupapa o ngā matua hapū ki Tuku Rākau. I āhua rangatahi tonu tēnei tangata, engari he mana anō ki tōna, he rangatira hoki. Mā reira, koia te tangata kōkiri nei i te iwi i taua nei wā, ā, ka whakaaro ia e ia kia kawea te whare, ko Pukumahi Tamariki, kia whakatata atu ki te, te raina tereina he mea hangai e te Pākehā i taua nei wā ki tuawhenua, e tata ana ki te take o ngā, o ngā pae maunga o Tararua. Mā reira ka kawea te whare, ka whakawāhia te whare, ā, ka kawea e ngā hōiho ki, ki te wāhi tū ai ai i nāiarangi nei. Ā, ka tapaina e ia te ingoa ko Whakarongotai. Arā, ā, he, he whakaaro tō, tō ētehi mō te āhutanga, engari ki a ia, ā, ko tētehi whakataukitanga kōrero, waka, whakarongotai o te moana, whakarongotai o te wā. Ā, koira tana koke kōrero. Ā, ko te tikanga o, o, o tēnei koke kōrero, ā, ka pēnei. Ā, ahakoa te tangata, he āhua orite ā, ki te ngaru. Ā, ko te tai, taitamariki pea nge, he āhua orite ki te riporipo, ā, ko te matua, ā, te oeene, ngā tau eke, he āhua oriterite ā, ki te ngaru, ā, pukepuke. Ahakoa te ngaru, ahakoa te riporipo, he mana tō tēnā, he mana tō tēnā. Mā reira, whakarongotai o te moana, whakarongotai o te wā. Kei tēnā tōna mana, kei tēnā tōna uh, tū o roto o te hāpori nei o Te Āti Awa, ahakoa a te whakatupuranga, ahakoa te wā. Mā reira, koira te tikanga um, o Whakarongotai. Um, ki tētehi o ngā uh, o, o mātou nei kuia, he, he ukinga anō ki a ia, nō tēnei um, tīpuna, nāna te kī, ka ahu mai tēnei um, te ingoa uh, i te pukapuka o Hakipea. Um, ko tētehi o ōna uh, pukapuka, uh, ko Julius Caesar, uh, ka mm. kōrerotia tēnei e tētehi o mātou, uh, tō mātou kuia, um, Auntie Girlie Waikuharu Cook, nāna tēnei kōrero mai ki au, um, ka ahu mai i te tikanga o Whakarongotai, uh, tā te mea he pakanga uh, ka pakaru mai uh, i, i tēnei pukapuka nei, uh, ka kōrerotia tēnei kaupapa. Uh, I taua nei wā, uh, ka taimaatia tētehi o te taua. Uh, ka, ka noho a marara nei a tēnei o te taua, eh, me te, te ngākau kōngatungatu uh, Ki ai te rangatira i tino mōio me pēea te puta i te ipu, me pēea te whakaeke, te patu i te oariri. Erangi ko tana tuarua, nāna te kī a Taioake, Taioake, kaua e whiua te tangata, te ope taua, kia mate. Āta mātakitakina, āta whakarongo, A tae noa te wā ka puta mai he toʻu. Ā, ko te toʻu ka kōrerotia nei, ko te ngaru. Ā, mena ka keo te ngaru, mā mātou te keokeonga o te ngaru ka eke, ā, hei oromi um, i te iwi. Koira te tikanga, he tikanga anō tō tēnei uh, mō Whakarongotai. Um, e ai mm. ki tō mātou nei kuia, ā, ko te whakaaro o tōna tipuna, a Wī Parata Te Kākākura, ehara i te, te tohu patu i te tangata. Engari ka whakaaro ia um, e Wī Parata, ko te keokeonga o te ngaru, i āhua ōrite ki ngā piki me ngā tāheke um, o te wā. Heoi anō, uh, ka wai o māta iwi te wāhi tika ai kia eke i te keokeonga. Me te manako anō ki, ā, mēnā ka eke tika nei, ā, ka taea e te iwi, ā, te whai rawa, te whai oranga mōna. Koirā te, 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 te tino take, ā, ka kawea, ā, tō tātou nei whare mai, ā, tuku rākau, ā, ki te wāhi e tū nei a ia, ā, i, i ēnei rangi. Ā, kia whakatata atu, ā, ki ngā kaupapa ōhanga, ā, o, o te Pākehā, ā, kia whai, ahumahi te iwi o roto o aua nei ōhanga, me te manako anō hoki ka whai oranga, ka whai rawa, ā, ka eke whakamua ko, ko tō tātou iwi o Te Āti Awa. So koina tētehi tikanga mō, mō Wakarongotai. Ū, kei runga noa ake ēnei kōrero, e whakarongo ana ki te tai o ngā kōrero e puta mai ana i a koe, Ben, ā, nā ngā tūpuna, ā, tae noa rā ki ngā kōrero mō Hakipea, arā, tērā o ngā rangatira rongonui o Ingarangi, arā, ko Shakespeare rā tērā e tātou mā, ana ka pai rā ngā kōrero kua puta mai nei i runga i a Pupuke Te Wānanga, e pupuke ake nei, e pupuke ake nei, ana te kore mako o Taranaki tō tātou pou reo irirangi, 90 tāwaru a te iarere. Uh, ko te wānga ki taku pātai, konei Ben, uh, mō Wakarongotai, o te anō tērā takiwā, e wai ana i ngā kawa me ngā tikanga o Taranaki? Ana, ana. Uh, ka, ka kawea tonutia um, o tātou nei tikanga mai rā anō. Mai rā anō. E, me, me pēnei anō taku kōrero e wā. um, tino tata ngā iwi o Kāpiti. A, a whakapapa nei, a, a noo nei. A, me kī ko te kotahitanga o te tonga, o te tonga, a, ko Ngāti Toa Rangatira, ko Ngāti Raukawa, ko Te Āti Awa tonu. Um, I tō mātou noo tahi, ki ō mātou roeroenga. He uaua te, te kī, ko Te Āti Awa tūturu tēnei, ko Ngāti Toa tūturu tēnei, ko Ngāti Raukawa tūturu tēnei. Tā te mea ko ngā ukinga o nāianei ka eke ngātahi nei i ngā iwi. Oti anō, ka whai manahia a Waka Rongotai hei whare rūnanga, hei whare huihui i, i ngā iwi, ā, ko Ngāti Toa, Ngāti Raukawa me Te Āti Awa, ā, ki raro i te maru kotahi. Mā reira i, i taua nei wā ka tohea ā, te, te kawa ā, me ngā tikanga ā, ki runga i a Wakarongotai Marae. Ā, i te mea, ka, he mea panoni o roto o ngā waka tupuranga. Mm. You know, ka, ka timu ka pari, you know, ka timu ka pari ngā, ngā tikanga ki runga i tō tātou nei marae o roto o ngā tau. I ētehi wā, he tikanga tō Tainui, i ētehi atu wā, he tikanga tō Te Ātiawa. Um, oti nō, ko te mea ka whakaaetia, ina ka eke mai ngā iwi o, o Taranaki ki runga i a Wakarongotai, ko te, ko te tikanga matua, a, ko Te Ātiawa. Erangi, mm. ka, he mea tautoetoe anō um, i te wā o tōku, uh, o tōku taueke, me tōna whakatupuranga. Kia toka ai te tikanga ki runga i a Wakarongotai, ka taʻi i taua nei wā, ka whakamana ia kia kawea ko ngā tikanga o Te Āti Awa o Taranaki ki runga i a Wakarongotai. Mā reira, koirā ngā tikanga, ngā hātepe, ka kawea moʻo anō nei. Ā, ka pai, e rawe ērā kōrero e, e pēnei te mea ana, ā, kei te tika tāu, e toru kē ngā iwi matua kei reira, ā, ko Te Āti Awa, ko Ngāti Toa Rangatira, ko, Ngā, ko Ngāti Raukawa. Nā, i roto i ngā tau, i roto i ngā moemoenga, ā, o ngā uri, ana ka rerekē, i te mea nā te noho pātata. Ā, weno i tēnei wā, ko te, ko te kaupapa, ko te reo, kei te pēhea te tupu mai o te reo ki roto i tō iwi? Uh, me, oh, me pēnei kē taku kōrero. Um, he whakarauora reo you know, i te ao i te pō. I te ao i te pō. You know, nō, nō te paepae o Wakarongotai te Ringanui. Uh, ka manaakitia te paepae um, e te iwi nui tonu. Uh, huri nō i a Kāpiti. Uh, I te wā o tōku taueke, um, a Ben, uh, e, me, me pēnei, uh, i pōēē nei um, i au e tamariki ana, he kaha nōna uh, ki te reo, e, he kaha nōna uh, ki te hāpai i te paepae. Um, ka kite a ia i, i, i tētehi wā i au e 90 uh, tau te pakeke. Uh, ka mātakitakina a ia me tōna tū. He, he kaupapa uh, poroaki i, i tētehi ope uh, mai Taranaki. Uh, i tētehi rātapu, maumahara pai au uh, i, uh, i, i tēnei kaupapa. Oti anō, ka tū tōku taueke me te, me te poroaki uh, ki, ki tēnei uh, openga o, o tātou, i mua i tō rātou okinga ki, ki te maunga. Uh, Ko taku tiro, tiroanga ake ki a ia, ā, ā, ko ngā mea, ā, ko te painga o taku tiroanga me kī, ā, ka rongo ia tōna reo Māori i te, i te tuatahi, ā, me te āta mātakitaki i te unga whakarongo. Katahi ka, ā, ka pakaru te, te auē me te hekenga roimata o, o ngā waeine o tēnei openga, ā, me, me taku matua mōhio anō hoki, ahakoa taku kore mōhio ki te reo o tōku taueke, tōna tuku i te reo Māori, ka kitea te, te pānga o tōna reo i te ngākau o tēnei openga, me te hua ka puta mai. Me taku mōhio i taua nei wā, He, he kaupapa nui ka puta mai. Uh, ki ai au i mōio uh, i, i te reo uh, me, me te, te kōrero ka tukuna. Erangi, he kōrero ka rongohia uh, e te ope nei, he, he kōrero ka pai, uh, uh, ka pā uh, tika mai uh, ki te tarāuma. Mā reira, koira te tīmatanga o tōku hiahia ki te whai i te huarahi. o, o te reo me ngā tikanga, me tōku um, taringa areare nei ki tēnei reo āhua rerekē uh, ki ōku ake taringa. Uh, ka rongo i te tuatahi, um, te reo o Te Ātiawa, uh, te, te reo o Taranaki me kī, um, e he mea horapa i runga i tō, i, i tō mātou nei marae. Ka reira koira te tīmatanga, ā, ka tino piri tata nei ki ngā, ki ngā, ki ngā taueke me ngā kuia, ā, nō rātou te marae, nō rātou te paepae. Ā, ko ētehi o ēnei, ā, ko ā, Uncle Pēhi Parata, ā, koia tētehi, ā, ko Uncle Manny ā, Parata, ā, ko Koro Mōwhi ā, Kereoma, ā, me, me ētehi atu, ā, katahi anō, ā, ka kemu iho te mata ki, ki tēnei ao, ko Koro Ake Taiaki, ā, ko Koro Paora Rōpata, ā, ko ā, Auntie Linda Taiaki nō, nō Wanganui, ā, ko ā, Auntie Eke um, Jenkins, ā, ko ēnei tino taipa ake um, o te marae e kawe nei i te paepae. Um, me te mea anō hoki, uh, ko tōku maringanui uh, ki ngā iwi o wao, um, ka, ka manaaki nei i, i tō tātou nei pae. Um, kāre mo te kī, um, he iwi o, o wao tā te mea uh, ki, ki um, tātou o Te Āti Awa ki Wakarongotai, nō rātou tēnei marae, um, nō, nō mātou rātou anō hoki. Arā, ko Koro Tuki Takiwa, nō Ngāti Tūwharetoa me, me Wanganui. Uh, ko uh, Koro uh, Don Te Maipi te rākau o te ora, uh, nō Mātaatua waka. Uh, ko Koro Don um, tētehi tino manaaki nei tōku taueke. E, you know, he, he rangatahi uh, a Koro Don um, i taua nei wā, tā te mea he, he pakeke ake tōku taueke, erangi matatau ana ki te reo. Uh, ka kitea a ia e, e tō tātou nei iwi, e tangata um, rau ora uh, i a tātou uh, ki te reo me ōna nei tikanga. Koira ko Koro Tom, koira ko Koro Tuki, you know, ko, ko, ko ērā kātū uh, e tino uh, poipoi uh, i ngā taipa ake o roto o ngā tau um, ki te reo uh, me, me ngā tikanga. Mā reira, uh, koira te, te, te wakarau oranga, en ka kitea rawatia e, e, ngā, e ngā tamariki, e, e ngā oinga. Um, i, I ēnei rā, ka kitea rawatia um, te, uh, te puna roimata, uh, te reo pōwiri i runga uh, i tō tātou nei marae e, e ora ana. Uh, ko te ira wa'i nei o tō tātou nei marae, Auntie June mā, um, ana tamāhine, uh, Māhinaarangi, Christy, Auntie Queenie, Auntie Ani, ko, ko rātou ngā, ngā, ngā tuakana waeine nei e tino kawe nei uh, i ngā tikanga uh, i te kawa o, o tō tātou nei marae. Mā reira, nō roto o te puna roimata, uh, ngā pou karanga nei o te marae e, e ora ana, e ora ana. Uh, ka kitea rawatia hoki ngā matua kēkē um, o te marae. Uh, me, me ngā, ngā whakatuparanga tamariki nei pēnei i au, i a Hemi Sundgren mā. E, e, e tautoko, e, e tautoko i ngā, i ngā mātua kēkē o te marae i, i tō mātou taueke, ā, ā, te rākau o te ora i, i runga i te marae. Ā, you know, ka kitea e, e ora ana. Ā, he, he maringa nui anō hoki um, kei a tātou ko te wānanga o Raukawa um, ki tō tātou nei takiwā, uh, me ngā kaupapa um, o te wānanga uh, i runga i ngā marae maa uh, huri noa i a Kāpiti. Uh, ko uh, ngā, ngā kaupapa waka rauora i te, i te reo karanga me te reo waikōrero, Uh, he kaupapa, you know, kei te pokapū o te wānanga o Raukawa. Um, ko ōna nei painga, ko ōna nei hua ka kitea rawatia ki ngā marae, ki ngā marae. Um, ma reira, uh, ki a Wakarongotai, you know, he maringa nui, uh, ka noho tata nei ki a te wānanga o Rau, Raukawa, pēnā i ngā, i ngā marae uh, katoa o Kāpiti. Ai. Mm. Ka pai, ma te miharo katoa ana au i ō kōrero e hoa, me te mihi ake hoki ki ngā kuia koroeke kua kōrerotia e koe, me te mihi ake hoki ki ngā whānau i ara mai nō ngā mātāwaka, ana, e manaaki ana i tērā o tātou nei kāinga i Waikanae. Koe anō e te iwi e whakarongo mai ana koutou ki te korimako o Taranaki, tō tātou pou reo irirangi Māori. Ā, 94 tāwaru te iarere ko Rauru Broughton tēnei e kōrero ana ki a Ben Ngaia. Nā e Ben, tēnā rawa atu koe i ngā kōrero taketake e pā ana ki Waikanae me ērā rohe o roto ana mai o Kapiti. Engari ko te pūtake o, o tā tāua hui tēnei, i tēnei wā, ko te kōrero mō te, te pukapuka tāu. Uh, ko te pukapuka nei e āngai ana ki ngā taniwha a Ngake uh, rāua ko Wā Taitai, Hā Taitai rānei. Um, tēnā, kōrero mai uh, mō te pukapuka nei, e aha te take i tūhia e koe? Oh, i tuatahi, um, ka whakapāngia um, au e Huia Publishers. Um, Me, me mihi ka tika ki a, a Brian Morris um, raua ko um, Kawata Tēpa. Uh, nā raua um, te tono uh, mai ki a au, um, kia tuhituhia um, he kohinga kōrero um, hei tautoko i, i tō rātou nei kaupapa. Uh, ka moto i mīharo au ki, ki rāua, uh, me tō rāua āta manaaki uh, i te hanga o, o, o tēnei kōrero. Uh, ka roa ka kawea tēnei kōrero uh, ki tōku ngākau. Mā reira, he māmā te tuhituhi i te kōrero, ehara i te, i te wā roa uh, mō te tuhituhi, i te mea ka, ka tino whakaarotia tēnei kōrero o roto o ngā tau, o roto o ngā tau. He mea waka i waiata, hei tautoko i ngā, i ngā kura tuarua uh, ki te Awakairangi, uh, me, me ngā kura tuatahi anō ki huri noa i a Kāpiti. Uh, and ko ētehi o ngā pitonga kōrero mō, mō tēnei kaupapa, he mea tohatoha ki tēnā, ki tēnā o ngā waiata mō ngā kura tuatahi, tuarua anō hoki. Nā reira, you know, he māmā te, te tuhituhi te kōrero, oti anō ko te mea kē, ko te āta etika, te āta whakatakoto, te āta hanga i te kōrero, ā, ka waiho mā ngā mea mōna. You know, pēnā i a, i a Brian rāua ko Kawata. You know, kei a rāua tērā wāhanga, waiho māku te mea tuhituhi nei, me te, te arotake nei, and kei a rāua te, te mea tino āta wetewete, you know, tino manaaki i ngā kupu, ā, whakairi te kaupapa, ā, kei waenganui i a rātou me te tangata tā pikitia nei. I te mutunga iho ka puta he pukapuka me te pōhēhē, ā, nā, nā Pēnaia tēnei kōrero, ā, nā Pēnaia te pukapuka nei, erangi, ka tino manaakitia e Huia Publishers, mā reira me mihi ka tika ki rātou. Ā, oti anō ko te, ā, ko tētehi kaupapa e tata ana ki tōku nei ngākau, ko te manaaki i ā tātou nei tamariki, ā, ki ngā kōrero, ā, me ngā mai a ngā, a ngā mātua. Ā, me ngā, me kī, ko ngā hua pai, ā, a ngā mātua. Ā, ko ngā kaupapa ka tino whakaarotia e au, hei taonga, hei tākoa ki ā tātou nei tamariki. Ā, mā reira ki au nei, koinei tētehi ā, o, o ērā ka tū, ā, tā te mea, ā, tērā e pōhēhētia nei mai rā anō, ā, he kōrero, ā, he, he pakiwaitara, he pakimaero, ā, te tikanga o, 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 o tēnei kōrero. E, erangi, ehara, he, he kōrero tupuna kē. He hītori tōna, he kōrero o mua, he ua hei oranga mō ngai tātou e noho nei ki Pōneke. Ā, kei a tātou anō ki, ā, tō tātou nei piki amokura mō te orokohanga o tēnei kōrero. Nā reira, koirā te tirohanga, tōku ake nei tirohanga ki te kōrero, ki te hāpai i te tikanga o Ngake rāua ko, ko Wātaitai, e ai ki a Te Ātiawa, me pēnei, me kī, e ai ki te kāhui maunga. Ā, mā reira, i, i taku takaanga i a Pōneke, ā, nōku te uiui, kia tūtaki tangata, kia tūtaki tangata huri noa i tō tātou nei iwi, o, o Taranaki whānui ki te upoko o te ika, me te noota'i. Ā, te noota'i, ā, te noopuku, ā, te āta whakarongo, ā, ki ō rātou kōrero, kei tēnā tōna piki amokura, kei tō, tēnā tōna piki amokura. Nōku te maringanui kia, kia whakaemiemi ēnei kōrero, ā, tō tēnā, tō tēnā, he kongakonga tō tēnā, erangi he hākari te hua, he hākari te hua. He kongakonga anō ki tō tētehi atu, he hākari anō ki te hua. Nā reira, koira tāku te, te koʻikoʻi, te whakaemiemi i ēnei kōrero, me ngā pitonga kōrero e tika ana mā te tamariki, ā, ka tukuna mā te pukapuka nei. Ka pai tēnā koe, ana ka tika hoki ngā whakaaro ā, e, e, e kōrero tupuna ā, ki nei, ā, he kawa ōna, ā, he āhuatanga wairua ōna, ā, i a, i a au e ka whakarongo atu ki a koe e kōrero ana. Nō reira, nā te Kāhui maunga ēnei koro. Whakamārama mai ki te iwi, te mea āhua nui ngā iwi nō waho atu i a, i a Taranaki, i a, i a Te Āti Awa me kī, ā, e whakarongo mai ana ki, ki a Pupuke Te Wānanga. Ko wai ia te kāhui maunga e kōrero nei koe? Koinei kāhui maunga um, e kōrerotia nei. Um, well, e ai ki, uh, ki tātou o, o, o Taranaki maunga Ruapeʻu, ngā, ngā, ngā maunga uh, ki te puku o te ika. Uh, ko, ngā, ko ngā iwi taketake noho nei ki, uh, ki ngā take o ngā maunga. Ka heke mai ngā maunga a Wakapaparanga kōrero, uh, koira ko te kāhui maunga. Kei tēnā maunga ōna kāhui, kei tēnā maunga ōna kāhui. Arā, kei, kei uh, te maunga tītō e, i anō ki ōna kāhui. Ki, au, uh, ki ngā urungā waka me ki, ka heke mai i ngā, i ngā kāhui uh, o te tonga, um, o, te, o te raki, uh, o, o Taranaki iwi tonu. Um, nō reira, um, koira te kāhui maunga me te, tima, uh, te timatanga mai o, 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 o taku nei kōrero nei. Arā, ko ērā hunga ka eke ki te upoko o te ika, ka noho ki te take o ngā maunga kōrero ki te upoko nei. Ko ngā maunga ka kōrerotia nei, ko Pukeatua, ko Pukeariki, ko Pukeaʻu, ko Mātairangi, ko Ahumairangi. Koirā ngā maunga tapu o, o te kāhui maunga, ā, ki te upoko o, o, o te ika i taua nei wā. Ā, he maunga tapu tonu ā, mō ngā iwi ā, i te ināiarangi nei. Āe. A tēnā koe Ben. Bueno, uh, i a koe uh, e kōrero mai rā, bueno, hei tāpiritanga māku ana ki te iwi e whakarongo mai ana, ko te kāhui maunga e kōrerotia nei te nuinga o ēnei iwi, i au mai te whenua, kāre i ara mai i runga i ngā waka mai a Waiki, mai Te Moana-nui-a-Kiwa rānei. Tērā ka tae, ana e kōrero ana uh, koe Ben, i au mai ō kōrero, uh, i rauemitia, i roto i ngā tau mai i ngā tupuna, mai i ngā mātua, o roto ana mai o Puke Atua, ana ki Te Whanganui-a-Tara, a Aumairangi, a me ērā kārangarangatanga o roto i Te Whanganui-a-Tara. Nō reira, kōrero taketake ēnei mō Ngake rāua ko Hātaitai. Ka raupirangi kia tino ruku atu ki roto i te pukapuka, kei kore pea tētehi tangata e pānui. Engari, ko tāku e hiahia ana e hoa, kia kōrero mai koe e aha te ngako o te kōrero? Ā, ka pānuitia e au ngā kōrero e pā ana ki a Ngake rāua ko Ōtaitai o roto o ngā tau. Ā, me te pōēē o, o te hunga ā, pānui nei, he, he pakimaeroa te, te tikanga o te kōrero, e, ehara i te mea he kōrero pono. Engari ki, ā, ki tātou, o Te Āti Awa nei, he, he kōrero pono tēnei, you know, he kōrero tūturu, he kōrero o mua, koinei ngā kōrero a ngā tūpuna. Uh, he kōrero pūtaiao anō hoki. Mm. Uh, koirā te, te mātauranga o te Māori. Uh, ko, ngā, ko ngā mahi a ngā, a ngā tūpuna, uh, ehara i te mahi noa iho, uh, ka kitea uh, te tirohanga o ngā tūpuna, uh, he tirohanga pūtaiao, he tirohanga āngarau, he tirohanga uh, mahi nei. And koira te hua, uh, kia kaua e, e pō-e-e-tia, uh, he pakiwaitara tēnei. Engari, koira i te hangatanga o, o te upoko o te ika. Uh, nā te rū whenua te take, uh, me te hunga nāna nei a te whenua i wāwāhi, hei, hei wā i no'o uh, mo te kāhui maunga me ngā, me ngā ukinga whakatupu, uh, ka eke mai. Uh, koirā te, te tīmatanga o, o tō tātou nei no'o uh, ki te upoko o te ika. Uh, ka pō-e-e anō oki uh, ko te tīmatanga o, o te no'onga o, o ngā iwi o Taranaki ki Pōneke, ka tīmata i te, i te uh, 1800 tau, i te ekenga uh, mai Taranaki uh, ki Pōneke. Uh, oti anō, e, e kā, kei te hē tēnā, ka tīmata mai rā anō i, i te wā o te kāhui maunga, uh, ka kitea rawatia roto o ngā kōrero o mua, ngā waka tupuranga ka eke mai, ka eke mai, ka eke mai, huri noa, huri noa i te motu. Huri noa i te motu, ka eke mai ko ngā iwi ā, ki, ki Te Upoko o Te Ika, ā, ka tīmata mai ki reira ko, ko te kāhui maunga e ai ki a Te Āti Awa, ā, o roto o ngā waka tupuranga, te tini o Tātaiwaro, te tini o Pananeu, te tini o Pookura, ā, Tītahi, ka eke mai ki Pōneke, noho ai mō te, mō te wā roa. Ā, ā tae noa mai ki a, ki a Taranaki Whānui, ā, ka, ka noho mai, and koinei tātou e noho tonu nei ki Pōneke. Ā, he, he nui noa atu ngā iwi, ngā, ā, ngā iwi a waho o, o ngāi tātou e noho ā, nei ki Pōneke, mau ai te whenua, mau ai te whenua, mau ai te manawa, ā, i, i, i te mana o te whenua, e, i ō rātou nei wā, ahakoa mai te Tai Rāwhiti, ahakoa mai te Tai Tokerau, ā, ka eke tonu ki, ki Te Waipounamu ko, ko, ko ēnei ekenga. Nā reira, you know, koirā te mea mīharo, te mea ātaahua. Te mea ātaahua o, o te takiwā o Te Upoko o Te Ika. Ā, ko, ko ngā iwi huri noa i a Pōneke, i, i tētehi wā ka noho nei ki Pōneke. Ā, huri noa i, i te motu, i tētehi wā nei ka noho nei ki Pōneke. Oti anō, koirā ki tā Te Atiawa, ā, ko te tīmatanga nei o, o, o tō tātou nei noho tahi ki Pōneke, ā, ka tīmatahia i te kāhui maunga. Ka pai. Nō reira ko Hātaitai ā, rāua ko Hātaitai rāua ko Ngake, ā, ko rāua ngā taniwha. Nā rāua ā, te whenua i aruru ai, i waiangatia mai. Ana ko te whenua, ko ō kōrero, ā, e mea kapo mai, tiki mai, ā, nā te kāhui maunga, nā ngā tūpuna. Nā rātou ēnei kōrero, nā rātou tēnei mātauranga, ā, nā rātou ēnei kōrero pūtaiao, ana koira te tino ngako o tō kōrero. Kia mōhio, pai te tangata, ehara tēnei i te paki, uh, paki noio, engari he kōrero tuku iho, he kōrero tūpuna tūturu. Mm. Pē, pēhea te nui o ngā wārangi o tō pukapuka? Uh, i, i hari te kōrero roa. He, he kōrero ai manaaki i, i, te, i te tamariki. Um, he, you know, he pukapuka rahi. Uh, kare te paku mōhio e wā, e rangi e tata ki te 24 whārangi te, ahi, uh, te roa. Engari, you know, he māmā te, uh, o koira te tikanga, you know, he māmā te tuku i te kōrero, Mm. Uh, erangi, ko te manako, he hua o roto, um, ka kitea e, e, e te tamariki uh, me te manako anō ki ka rangahaua e, e, e rātou. Ko, ko era o ngā, ngā, ngā ingoa uh, ka tapaina nei, ka kōrerotia nei i te pukapuka nei, he, ranga, he, he rangahau tō, tō ia ingoa. Uh, he, yeah, he, he painga, he hua anō ki uh, ka puta mai. A, mā reira, koira, you know, koira te painga o, o ngā pukapuka tamariki nei, uh, koira te, te, te rawe a ngā tamariki. Uh, te, te hinengaro, te ngākau, ka huakina te kuaha uh, ki te ao katoa. Uh, ko te, ko te takoanga nui uh, mō ngai tātou ngā mātua, ko te āta poipoi. Uh, ko te āta manaaki ā, me te, me te whakatō i ngā hua tika ā, mā, mā te tamariki hei puāwai. Ā, mā reira, koirā tōku tūmanako, ā, peangi, yeah, he, he, he pukapuka hei painga ā, mō rātou hei kawe i au ēnei kōrero ā, o roto o ngā waka tupuranga. Oh, ka pai rawa atu tērā, e, e, e tūmanako nui tērā, e ki tōku titiro, ana, ana, ka wai ua, ka wai ua a te unga pānui, a tamariki mai, pa ake mai, a, ki ngā kōrero, i te mea kōrero tuku i o tēnei, a, e kōrero nō roto ana mai i ngā tūpuna tonu o tērā tā o tātou o te upoko a, o, o te ika a, a Māui. A, kei a te pukapuka, ko tukuna ki ngā kura e Ben? Pata mai anō iho? Ā, kei wea te pukapuka, ka taea te oko, ā, kei, kei ngā kura rānei? Ā, yeah, ka pā mai te rongo, ka taea te oko. mm. Ā, mā reira, uh, e kare te paku mōhio i ngā, ki ngā whakaritenga e, erangi, tērā pea me, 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 me whakapā atu ki Huia Publishers. Kia ora. Um, yeah, kei a, kei a rātou te, te mana whakahaere i, i tērā tūāhuatanga. Ai, ai. Ka pai, tēnā koe e hoa. Aweno ki te kōrero atu au i tēnei wā ana ki a Ben Ngaia a, mō tana puka, puka ou, a, Ngake me Whātaitai. Ēnei o ngā taniwha tupua a, o Te Wanganui a Tara, nā rāua a, i waianga mai te whenua, a, me pānui koutou tātou. ā, i te pukapuka a te tangata nei, ā, mā te unga tamariki, engari taku whakapae mā te katoa i te mea kōrero tuku iho, ā, me te mārama e ara, ā, e ēnei kōrero, e te kōrero paki noa iho, engari e kōrero ā tūturu ake nei nā ō tātou mātua. Kua roa koe e tuhi ana e Ben ki taku maara ake i te poutaki kōrero, ā, koe e mahi ana i ngā rā o mua. Ā, Kei te aro, kei te whakaaro koe ki te tuhi atu i ētehi atu uh, pukapuka i roto i ngā tau kei mua? Ka tuhituhi kōrero mena ka, pā, you know, ka whakapāngia, ka tonoa um, kia mm. tuhituhi kōrero. Uh, pērā i ngā, i ngā waka i mō te te waiata um, hoki, uh, ka whakapā mai um, he kura, uh, and ko, ko tōku nei hiahia, um, ko te tautoko Ā, mā reira, ka tīmata pēnei mai, ā, ka, ka tae mai he tono, and, and ko, ko taku whakautu, you know, ko te tautoko i te tono. Ahakoa he, he tuhituhinga kōrero, ahakoa, yeah, he, he titonga waiata, he, you know, he kaupapa uh, manaaki uh, you know, i te, i te hunga, i te tangata, uh, nā rātou te tono nei. Mā reira, koira, um, e, koira te tikanga i oa, uh, ka whakapā mai, uh, ka, ka tautoko. Te pukapuka nei a uh, Ngake me wā taitai, uh, kei roto i te reo o Taranaki o kei roto i te reo whānui? Kei roto i te reo o Taranaki. Mm, kia ora. Ai, ana. Kia ora. Ai. O, ka pai tērā, moa e uara i anō tērā, e wāngai i, uh, i te unga e ako ana i tō tātou reo o Taranaki. Oi, te unga rānei ki te mōhio ki te reo tonu o Taranaki. Ā, ewa, me, me oki kōmuri a tāua o Kāro, e aha iti atu o ngā pukapuka tamariki kua tūia e koe i roto i ngā tau? Ei, i, ku wareware i au ngā, ngā, ngā ingoa o ngā, o ngā kōrero nei mai rā anō, ā, e, ehara i te, i te maa, um, erangi um, ka tukuna he kōrero mō, mō he kohikohinga, tētehi o ngā, ngā pukapuka um, tamariki nei, he, you know, he, he pukapuka whakaemi kōrero, uh, ka tuhi ngā, ngā kōrero poto, uh, ngā, ngā kōrero uh, rotarota, uh, ngā, ngā whakaari, uh, koira, um, ai, uh, aroha mai, ko, ko wareware au ngā, ngā, ngā kaupapa, engari, ai, ai. Bueno, Ben, um, ana, i te iwi te, te anga nei me whakapā atu ki a, ki a Huia Publishers, ana, kei a rātou ngā kōrero mō tēnei pukapuka, nā Ben Ngaia i tuhi, arā ko Ngake me Oātaitai, whakapā atu ki a rātou, ā, kei a rātou te roa ngake o ngā kōrero mō tēnei o ngā tino pukapuka. Uh, Ben, e kaituhi koe, um, Me pēhea te tangata ā, ka ia ia ki te, ki te, mm. ki te tuhi kōrero, ā, me ai, me, me whakapā ki a wai? Nā, he, he pātai pai tēnei, i te mea ka, ka pātaingia tēnei ki a au. uh, uh, nā, nā ētehi atu. He, he māmā, he māmā, um, ki au noa nei, uh, i au e mahi kaietita ana uh, ki te poutake kōrero me, me huia, um, ka, ka whakapā mai he tangata, me he kaupapa tōna, uh, ka kōrerotia uh, tana kaupapa, uh, uh, ki tā te, te tirohanga o te, o, o te, uh, te kaietita nei me he, me he kaupapa e tika ana mō ngā, ngā rauemi um, o rātou, you know, ka kirimanatia. Mā reira, he māmā uh, te tuku i te, you know, te, te whakapā atu ki ngā, uh, ki ngā momo pēnā i a Huia Publishers nei, me te āta kōrero ki rātou, uh, ko, ko tētehi kaupapa, um, me te, me, e, ki, hei whai whakaarotanga mō rātou. Uh, ko, ko te hunga ki reira, uh, you know, he tāngata pai. He tāngata pai uh, te, te āta kōrero i te kaupapa o te tangata nei, uh, te whai hua me he hua, you know, e, e tika ana te hua mā, uh, mā te, uh, uh, tērā uh, kamupene nei, uh, hei oranga mō tētehi kaupapa o, o, o tātou nei. Koirā te tuatahi, te, me, me wai atu, me kōrero, whai hui, uh, kōrero mai ki te kaupapa, kātahi tērā pea ka kite. Ka pai rawa atu e Ben, tēnā koe i ērā kupu manaaki, ana hei manaaki ake i te unga ka hiahia, ana ki te, ki te tuhi pukapuka, ana whakapā atu rā kia huia, kia, ki ērā ka tū tāngata, ā, tā pukapuka, ā, mā rātou e wānanga tahi ki tō tā. Wēnā te hoa, tēnā rawa atu koe i ō kōrero tuku iho e pā ana ki a, ki ngā ekenga mai Waikato ki Taranaki ā tae noa atu rā ki Waikanae, ki Te Upoko o Te Ika, tae noa rā ki tō pukapuka, arā, ki a Ngake me Whātaitai. Ana ngā kōrero tuku iho e pā ana ki ērā o ngā tupua, ā, wēnō, ā, tēnei te mihi ake rā ki a koe. E mihi ake ana rā ki a koe e hoa, ā, i a koe nō mai ana i te, te taha ki tō wahine, ana ki roto o Ngāti Maniapoto e mahi mai ana i ngā mahi ki te Wānanga o Aotearoa. Bueno, kia tau mō ngā manaakitanga, ana ki runga i a koe, ki a koutou, a weno, kua, kua rahi ngā kōrero i konei e hoa, ā, kei a koe te, te kupu whakamutunga me te karakia whakamutunga, kei a koe. O tēnā rawa atu koe e Rauru, ā, e, e tika ana nōki ka roa a te wā e hoa, ā, te, te noho tahi a koe. Mā reira, mm. tēnā anō ki te mihi me te, me tō tono mai ki a, kia, kia huihui mai ā, i runga i te kaupapa. Ko te anō te ao tangata, ā, te hunga ā, mātakitaki nei, whakarongo nei, ka kitea ko ngā, ngā pātai ka puta mai a tōna wā pea nē, ka whai wā ki te, ki te whakautu ki, ki ētehi o, o, o rātou. Hui, hui anō, Ka nui te mihi ki koutou katoa e huihui mai nei ki Pūpuke Te Wānanga, ki Te Koremako o Taranaki, me ngā manako anō ki, ki runga i a koe e Rauru, ko tō whānau, otirā anō koutou katoa, koutou tātou, te ara whanaungatanga i tēnei pō. Tēnei anō te mihi Tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Iwi anō. Unuhia, unuhia, unuhia te urutapunui, kia wātea, kia māmā te ngākau, te tinana, te wairua i te ara takatū. Koia rā e rongo i a Wakeri ake ki runga, ki runga ai. Turuturu o uti, waka maua kia tīna, tīna, ui e, tāe ki e. Kia ora mai tātou.